Wakupatsirani Nkhani masanano ndine Veronica Katsaumanja poyamba mitu yake. Bungwe la ACB lakhazikitsa ntchito ya mwezi wathunthu yophunzitsa anthu zakuyipa kwa katangale mdziko lino. Ali Mumba Karim omwe boma limaufuna pa mulandu wa Khashikate afa pa ngozi ya galimoto ku Zimbabwe. Bungwe la MEC lafufuta ana oposa 50 mkaundula wa voti ya mdala kumadzulo chakumpoto boma la Lilongwe. Ndipo mzamasewero mphunzitsi wamkulu wa FAMES mwasi wadandaula kuti Kapatinyo Mhango sakasewera nawo ku Burkina Faso. Tendizi ndi zina zambiri khalani pomwepo. Kuyambira lero bungwe lona zothetsa mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale layambanso misonkhano yodziwitsa anthu zakuyipa kwa katangale mdziko muno. Malinga ndi mkulu wa bungweli Irenic Matemba ndondomekoyi anayiphunzira mdziko la Uganda ndipo kumeneko mchitidwewo unachepa. Dziko la Malawi lili pa mndandanda wa mayiko 10 mu Africa kwa mchitidwe wa katangale ndi wokwera kwambiri. Amatemba akulankhula ndi Rafael Nozowa. Tikuyamba lolemba pa 9 November mpaka na pa 9 December pamene chitika kumene Blantyre Mount Sochi a president akakhala konko imene ndi tsiku imene timakumbukira Ali Mumba Karim amwalira dzulo pochokera ku phwando ndi anzawo ena otchuka mdziko la Zimbabwe. Zikumveka kuti galimoto lomwe Karim amayendera linaombana ndi galimoto lina ndipo linasiya msewu nkuyaka anthu ena asanatulutse matupi mgalimotolo. Karim anali gulu la anthu lomwe amawaganizira kuti anasakaza ndalama za boma koma anathawa mdziko muno pomwe ankayembekezeka kukayankha mlandu wozembetsa ndalama omwe anthu ena ogwira ntchito mboma komanso makampani anaba ndalama za boma zokwana 2.4 billion kwacha. Poyamba iwo anathawira mdziko la South Africa ndipo boma la Malawi kudzera mwa mkulu woyimira boma pa mlandu anapempha dziko la South Africalo kuti liwatumize kuno kumudzi kuti adzayankhe mlandu. Padakali pano mneneri wa nthambi ya mabwalo mdziko muno Apirirani Masanjala wati papezeka njira zina zotsatirira nkhaniyi komabe wati kukhala kovuta kuzenga mlanduwu. M'malo mwa Zodiak ku Lilongwe ndine Western Guta. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lalitsa anthu 53 omwe analembetsa mkaundula woponya voti mdera kumpoto chakumadzulo kwa boma la Lilongwe kuti asadzaponyera voti pa chisankho chapadera chomwe chichitike mawa pa 10 November ati chifukwa sanakwanitse zaka zovomerezeka kuponya voti. Kalata yomwe bungwe la MEC latulutsa dzulo ikuonetsa kuti bungwe lakalembera wa unsika la NRB ndilo linazindikira anthuwa kuti ndi ana ndipo pano mayina awo awachotsa mkaundula wa voti. Pakali pano bungwe la MEC lati anthu 93,534 ndiwo aponye voti pa chisankho chapadera mawa ku Lilongwe, Karonga ndi Chikwawa. John Poko Yuni walemba ripoti ini.
bungwe loyendetsa chisankho mdziko lino la MEC lati mayina a anthu 53 omwe analembetsa kuti adzaponye nawo voti pa chisankho chapadera chomwe chichitike lachiwiri awachotsa mkaundula wa chisankho kamba kuti apezeka kuti ndi ana. Kalata yomwe mkulu wa bungwe la MEC Asama Afandika atulutsa la Mulungu yati mayina a anthuwa onse ndi akudera la mpoto chakumadzulo kwa boma la Lilongwe. Afandika ati bungweli linalembetsa anthu atsopano 2756 m'madera onse omwe kuchitike chisankho chapadera, pomwe 1517 ndi amayi ndipo 1262 ndi abambo. Malinga ndi Afandika, pa nthawi yomwe amaunikira kaundula wa voti, bungweli linachotsa mayina 53 wa nyimbo za kampeni umazungulira makomo kapena otenga magali mutu mathafa tititi mauza aturika votereni kwakutwa kuti ayi chimwe chiso sili kuyembekezera wina akazituzati kwakuti tinapangako chitukuko ndende ukapereka watha kumodzi kuti chikhaleno chawo ayi nyengo ya zimenezo yatha pamenenso lili la Mulungu tipemphe kwambiri kwaso ya mipingo kuti aonesese kuti wina asatengerepo mwayi kuti la Mulungu pene kuli mapemphero ena atafune wamoyo wotsimikiza kampeni ikhala itatha ndipo ikapita kopemphera asapezeke wina akuyimama ovize kupanena siya kusiwa kuti wakuti mwana wake uthengo kankupongera chili ayi zendizolechika maendana ndi malamulo chikapeza wina kulicho itanekapo chitoita zilozopika kuona kuti mchitidwe wameneyo chilera. Ndiye ngati bungwe la Malawi Electoral Commission mungati nyengo imeneyi yayenda motani, panali mavuto ati amene makumana nawo? Kampeni imeneyi muna nthawi zambiri timakondotsepa kampeni tikazira kufunganisha kutepo koma ulendo uno tinafunisa kuti apatse nthawi yayitali malipanaso ti imene maperekedwa malamulo moti pamene tinkhazikisa chisankho September tinisenamba pomwepo September kutenga liyenda wanji kuyambirira kuti zonse zinaenda bwino tulalize makoto onse koma chakumaziro bile kuti napezo chitamfa kulandira mandatawo
Boma la Malawi lapeza ndalama kuchokera ku bungwe la World Bank IDA zoti ligwirire ntchito ya zaka zisanu ya chitukuko cha madzi ndi kulimbikitsa ukhondo wa mzinda wa Lilongwe yomwe ikutchedwa kuti Lilongwe Water and Sanitation Project LWSP. Ntchito ya Lilongwe and Water Sanitation idayamba pa 26 March 2018 ndipo idzatha pa 30 June 2023. Cholinga chachikulu cha ntchitoyi ndi kuti madzi a ukhondo adzipezeka mosavuta kwa anthu ochuluka komanso kulimbikitsa ukhondo wa mzinda wa Lilongwe. Ntchitoyi ikugwiridwa ku bungwe la Lilongwe Water Board mogwirizana ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Ntchito ya Lilongwe and Water Sanitation ikuyembekezeka kupindulira mabanja 500,000 amu mzinda wa Lilongwe ndi madera ozungulira. Zina mwa zomwe zichitike mu ntchitoyi ndi zinthu monga izi: kuwunikanso ndondomeko za kagawidwe ka madzi pofuna kuthetsa mavuto omwe akupezeka, kukonzanso njira zodutsa madzi komanso kuchepetsa madzi otayika kuchoka pa 36% pakadali pano kufika pa 26%. Kukonzanso mapayipi odutsa madzi omwe alipo kale komanso kuwonjezera mapayipi ena zomwe zidzathandize kuti pazikhala madzi odalirika nthawi zonse kwa anthu pafupifupi 250,000 omwe pakadali pano amalandira madziwo mosakwanira, popanda kuwonjezeranso kuchuluka kwa madziwo ku mathanki a waterboard. Kukonzanso ndi kukuza zipangizo ndi makina opopa ndi kugawa madzi. Kukonzanso ndi kukuza njira zodutsa nyasi zachimbudzi zomwe zilipo kale komanso kuyika zina zatsopano. Mabanja osauka ndi omwe sangakwanitse kudzidalira paokha adzathandizidwa mwapadera polimbikitsa ukhondo m'makomo mwawo. Anthu pafupifupi 250,000 ndiwo akuyembekezeka kupindula ndi ndondomeko iyi. Ntchitoyi idzathandiza mabanja osauka powamangira zimbuzi zamakono 8,000 kumanganso zina 20 m'misika ndi m'masukulu. Ntchito ya Lilongwe Water and Sanitation ikuyembekezeka kupereka ukadaulo okwanira ku bungwe la Lilongwe Water Board ndi konsolo ya mzinda wa Lilongwe pa ntchito ya madzi komanso kulimbikitsa ukhondo. Ntchitoyi ili ndi nthambi yomwe ayikhazikitsa yotchedwa Project Implementation Unit PIU kuti zilandira madandaulo kapena ndemanga za anthu. Ofesi ya nthambiyi ili ku Madzi House komwe kuli ofesi ya Lilongwe Water Board mphepete mwa msewu wopita ku Likuni mu mzinda wa Lilongwe. Kuti mudziwe zambiri, lembani kalata kwa mkulu wa Lilongwe Water Board, Post Office Box 96 Lilongwe, phone 01714 email piu@lwb.mw, Facebook page Lilongwe Water Board, Twitter handle @LLWaterBoard, Instagram @LLWaterBoard, YouTube Lilongwe Water Board, website www.lwb.mw. Lilongwe Water Board, madzi a ukhondo nthawi zonse kwa onse. Lilongwe City Council, kulimbikitsa ukhondo ndi chilengedwe mu mzinda wa Lilongwe. Takulanjaninso ti kumbusani mitu ya nkhanizi. Bungwe la ACB likhazikitsa ntchito ya mwezi wathunthu yophunzitsa anthu zakuyipa kwa katangale mdziko lino. Ali mumbakaleyo omwe boma limawafuna pa mlandu wa Cashgate afa pa ngozi ya galimoto ku Zimbabwe. Bungwe la MEC lafufuta ana okusa 50 mkaundula wa 40 mdera wa madzulo chakumpoto mboma la Lilongwe. Ndipo muzamasewero mphunzitsi wamkulu wa Flames Mwase wadandaula kuti Kapanicho Mhango sakasewera nawo ku Burkina Faso. Popita ndi nkhani zathu, amene akugwirizira mpando wa president wa bungwe la aphungu a nyumba ya malamulo muno mu Africa
Pan-African Parliament PAP Boris Jamel afika mdziko muno dzulo kudzacheza masiku atatu. Iwo akutsogolera nthumwi za bungweli zokwana zisanu ndi zinayi ndipo afika mdziko muno dzulo kudzera pa bwalo la kamuzu ku Lilongwe. Ali mdziko muno Jamel ndi nthumwi zawo akakambirana ndi spika wa nyumba ya malamulo Catherine Kutanhara pa za mgwirizano umene ungakhalepo pakati pa bungweli ndi nyumba ya malamulo ya dziko lino. Andrew Viano ali ndi ripoti. Dziko la Malawi akupitirira kuliyamikira kamba kotsata ndondomeko yabwino pa chisankho chomwe bwalo la milandu linagamula kuti chichitikenso. Ene mwa iwo ndi abungwe la Pan-African Parliament lomwe kudzera kwa mtsogoleri wake Boris Jamel wayamikira ndondomeko yabwino yomwe nyumba ya malamulo inatsata poonetsetsa kuti ndondomeko zonse nzofunikira. Jamel omwe ali mdziko muno pa ulendo wawo ocheza kwa masiku anayi ali nyumba za malamulo kuchokera mayiko ena zili ndi zoti zikhoza kuphunzira kuchokera mdziko muno. Iwo anati kudzera mukucheza kwawo afunsa omwe nyumba ya malamulo inakwaniritsa izi, ndipo wachiwiri kwa sipikala Madalitso Kazombo wati dziko la Malawi iphunzirapo omwe ingakhalire yodziyimira pa yokha. Muno Malawi tifuna parliament yathu ikhale independent, izipanga zinthu pa yokha, tizitopanga malamulo patoka. The budget office ku parliament tikapanga pass budget tizitokwaniritsa kupita pa ground ndi ukaona ndalama zakugwira bwanji ntchito to avoid abuse of public resources. Zimene zikatheke parliament yathu ine iphunzire kuti ma parliament ena amapanga bwanji kubwera kwawo kubwera ena ku Central Africa, ena ku South Africa, kubwera ena ku Zimbabwe. Osewa namene ati pasefe upangiri kuti muzipanga mwakuti so kubwera kumene kufeta kuno kwambiri ndipo Malawi ipindula kwambiri. Pa ulendowu Jamel akumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera komanso akugwira ntchito zina. Nkhani zamasewero, mphunzitsi wamkulu wa timu ya Flames Mwase wati kusapezeka kwa osewera wakutsogolo Frank Gabaninho Mhango ndikudandaulitsa ngakhale osewera ena amene alowa m'malo mwake aonetsa kuti ndiokonzeka kuthandiza timuyi ikakumana ndi timu ya Burkina Faso. Gaba amene amasewera mu timu ya Orlando Pirates ndiye anavulala ndipo sasewera mpira kwa sabata ziwiri zimene zikutanthauza kuti sazapezeka pa masewero onse awiri pa 12 komanso pa 16 Novemba. M'malo mwake Mwase watenga osewera kutsogolo mu timu ya B4 Rwanders Vincent Nyangolo. Mwase walengeza mayina a osewera 23 khumi ndi asanu amene amasewera m'matimu a mdziko muno komanso ena asanu ndi atatu amene amasewera kunja kwa dziko lino, koma pa mndandandawu palibepo Frank Gabaninho Mhango amene ndi wovulala. Gaba amene amasewera mu timu ya Orlando Pirates ku South Africa anavulala sabata yatha ndipo madotolo a timuyi amulangiza kuti akhale sabata ziwiri asakusewera mpira. Mhango sasewera masewero amene Flames isewere ndi Burkina Faso mu mzinda wa Ouagadougou lachinayi kudzali komanso masewero achibwereza sabata ya mawa lolemba mu mzinda wa Blantyre. Mphunzitsi wa timu ya Flames Mwase wati kusapezeka kwa Gaba amene ali ndi chigoli chimodzi m'masewero awiri a ndime yachipululayi ndi kodandaulitsa. Tonadi Gabaninho sitikhala naye chifukwa cha ma-injuries, munthu amene takhala naye tili naye limodzi tatengabe ena anyamata amene nawonso ali ndi chidi kuti afunanso ndithu kuti akakhale nawo pa pati ya game yathu imene tikuyembekeza kuti ndithu anyamata kudziwa kuti kufunika kwake kwa game imeneyi ndipo tikuyembekeza kuti tikapezako ndithu zinthu zabwino. Tinene kuti anyamata athu atipatsa chilimbikiso kwambiri malingana ndi mmene agwirira ntchito training imene takhalira nayo. Pakadali pano Limbikani Mzava amene amasewera mu timu ya Amazulu wabwereranso mu timu ya Flames kwa nthawi yoyamba patadutsa zaka ziwiri. Timu ya Flames ili ndi mapoints atatu mu ndime yachipululayi kuchokera m'masewero amene inagonjetsa timu ya dziko la South Sudan kumayambiriro a chaka chino. Nkhani zina, president watsopano yemwe angomusankha kumene ku America Joe Biden lero akuyembekezeka kusankha akatswiri a sayansi 12 kuti akhale mu gulu lotsogolera ntchito yolimbana ndi mliri wa corona.
ndondomeko yoyambirira yomwe Biden akufuna kugwiritsa ntchito pa ntchito yothana ndi mliri wa coronavirus omwe boma la Trump akulidzudzula kuti silimayikako chidwi chokwanira. Biden akuti akukonzanso zokhazikitsa malamulo ena omwe cholinga chawo ndi kuthetsa ndondomeko zomwe a Trump anakhazikitsa monga kuti dziko la America lichoke mu bungwe la zaumoyo la pa dziko lonse la WHO. John Poka Jr. ndi Sambini. Mukuyankhula kwawo koyamba kwa anthu loweruka atapambana chisankho cha president ku America, a Joe Biden anati achilimika pa ntchito yolimbana ndi mliri wa COVID-19. Iwo analonjeza kuti asankha akatswiri a science 12 kuti akhale mgulu lotsogolera ntchito yokonza ndondomeko komanso kukhazikitsa njira zothanirana ndi mliriwu. Chipani chawo chati mu ndondomeko zawo zoyambirira a Biden alimbikitsa kuti anthu aziwayeza kwambiri ku kachirombo ka corona komanso kuti azivala zotchinga nkhope ndi kamwa. A Biden akufunanso kusintha mfundo zina zomwe cholinga chake ndi kuthetsa mfundo zomwe a Trump anakhazikitsa. Mfundozi zomwe sizifunika kuti nyumba ya malamulo ivomereze zichititsa kuti dziko la America likhalebe mu mgwirizano olimbikitsa zachilengedwe wa Paris Climate Accord ndi kuti dzikolo likhalebe mu bungwe la WHO. A Trump sanavomerezebe kuti anagonja chisankhochi, ndipo ngakhale a Biden anapambana chisankhochi, madera ena akanawerengerabe zotsatira za chisankho. Malo mwa Zodiak, ndine John Paul Kayuni. Apanso ndipo mapeto pa Nkhanisi, koma tisanapite tionenso mitu yake. Bungwe la ACB likhazikitsa ntchito ya mwezi wathunthu yophunzitsa anthu zakuyipa kwa katangale mdziko lino. Ali Mumbakaremu omwe boma limofuna pa mlandu wa Cashgate afa pa ngozi ya galimoto ku Zimbabwe. Bungwe la MEC lafufuta ana oposa 50 mkaundula wovoti mdala kumadzulo chakumpoto mboma la Lilongwe. Muzamasewero mphunzitsi wamkulu wa Frames Mwase wadandaula kuti Kapitidwe Mhango sakasewera nawo ku Burkina Faso. Kuwerenga zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Ine ndi Veronica Katsakumanja, masana abwino. Thank you.